Sì, fungo. Fungo, sì. No, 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 fungo. Le bornele che sì, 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 no? Alora, la boca de sora, no? Parché tanto sì, sì, de sora. Ariva na putela, la va lì, tracata verso la portela. La ghe ne sta tacada. Na bruta pelata. Un bruto pelone. Sì, ma cusì, manera. Parché prima la pigava dal mare, alora se la meteva tor naso e tuto. Dopo go dito, ma cacchio, oh. Che ne sta tosa. Dopo che la testa, no? Che ne da. Poi un aplauso, Daniele? No. Ma dopo, beh, no xe gnanca gente par forsa, me dispiase. Io te lo faccio sempre volentieri, lo sai. Grande, eh? Grande artista. Pam! No lo fa più.